Duyaza Records. Johnny Beats, the beat maker. Take it, take it. Mina ngikhumbula lezo nsuku sisahlupheka, silala singadlile, abafowethu zama ukuhlanganisa umculo, awuzama ukuhlanganisa umculo. Mina ngikhumbula lezo nsuku sisahlupheka, silala singadlile, abafowethu zama ukuhlanganisa umculo, awuzama ukuhlanganisa umculo. Sukela kudala ngezamela njengentwana ephila blind. U-50 rand yazonginazo, sasingambuka omunye umuntu eswelisa. Ey, bengekho lula lana, besinethwa zimvula, ngisho libalele mina bengeqe imifula. Awungiyathembisa mama, isifana kuzoba mnandi, impilo izoshintshela, solala sidlinyama. Noma kunzima kodwa ngeke ngilahle ithemba, bathi ukubekezela khona sale impumelelo. So nami ngizosipana thina ifike impumelelo, inhlupheko izophela. Mina ngizohlabelela nasesontweni, mina ngizoshumayela. Nkosi Baba, ngiyacela amaphupha afezeke nasesontweni, ngizolikhonza igama lakho. Nkosi Baba, ngiyacela amaphupha afezeke. Sasidla imbuya ngothi la ekhaya, nobaba wahambe uyofuna amatoholo, afikela amgwenya egoli. Wahamba ezobuya, namanje sisalindile, nomama ukhuleka mihla namalanga, akawuqedi umkhuleko engalibizanga igama lakhe. Sesihlanganisa nabafowethu ngobuciko, sizama khona ukubeka isinkwa etafuleni ukuze silale sidlile. Iy'ncwadi siyithumela, siyithumele wandonga ziyaduma, kodwa lutho iy'mpendulo ufika kazi lezi iy'ncwadi ziyafika na. Siyazama ngekhono lethu, kodwa lutho impumelelo. Johnny Beats, the beat maker. Mina ngikhumbula lezo nsuku sisahlupheka, silala singadlile, abafowethu zama ukuhlanganisa umculo, awuzama ukuhlanganisa umculo. Mina ngikhumbula lezo nsuku sisahlupheka, silala singadlile, abafowethu zama ukuhlanganisa umculo, awuzama ukuhlanganisa umculo. Sukela kudala ngezamela njengentwana ephila blind. U-50 rand yazonginazo, sasingambuka omunye umuntu eswelisa. Benzima ngihlulwa nokuthandaza, bebone ngathi mina ngadalwa ngoro. Ngihleka balingana nami, nginxiba Gucci nakibe njengengisurvive. Mama mevuka njalo ekuseni limivande, ngisho isuke ngenandaba nombulelo. Makhelwane bengamthembi, efuna edinga esendaweni, ngoba ekhuthele endaweni kuze kuhle bheke insimi ngizame lathi inkosi begrezi. Benzima ngihlulwa nokuthandaza, ngibone ngathi mina ngadalwa ngoro. Ngihleka balingana nami, nginxiba Gucci nakibe njengengisurvive.